Malɛ malɛ, cä kɔn dɛl ner kɛ ciöt Yecu Kritho kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛn canɛ ben kɛ ban ruac Kuɔth bi kɔn ɛ ben diɛny. Ɛn dämuɔrun David Kɛk Col kä Gambɛla. Ya cä luny jɔk kä lany kɛ diɛnydan kɛ ruac Kuɔth la kɔn a lɛn wänkä. Ya te kɔn kä ŋi̱i̱c juɔk ɛmɛn wäl kɛɛliɛn. Juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, juɔk in larɛ ciaŋ rɛy Kritho. Bi kɔn kulɛ bi ruac kä cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔk kä cɛ di mi la kɔn a kuɛn wänkä. Min ca gɔ̱r i̱ ciaŋ rɛy tëëkä mi pay tuɔɔk. Kiɛ ciaŋ tëëkä min pay tuɔɔk. Ta̱a̱ di cieŋ jɛ kɛ tëk in pay tuɔɔk. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy kä ti diaal dee kɔn kuën kä ji̱ Kolothi ciök 3, bɛth 12 kä bɛth 14. Ji̱ Kolothi ciök 3 bɛth 12 kä bɛth 14 ruac in lath kɛ thi̱n jɛ nɛ. Ca kɔn jiök nɛnɛ kä kɛ ɣöö ci Kuoth jɛ mɛk ɛ la ti rɛl kɛ rɔ. Kä nhɔkɛ kuɔmɛ rɔ kɛ nhök kɛ gɔɔy kɛ mual kɛ kɔc kɛ liɛp bitdä. Kä palɛ rɔ ikä mi te raan kɛ mi bɛlɛ a la dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mëë ci Kuäär yɛ pälikä, amäni yɛn bä bia rɔ dhil pälikä. Kä wi̱i̱ kä ti̱ti̱ diaal kuɔmɛ rɔ kɛ nhök min jak ŋɔak diaal kä mat kɛ rɔ kɛɛl kɛ mat mi thuɔ̱k. Palɛ. Nɛy bi nhiam du Kuäär nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱r min te kɔc lɔaac kɛnɛ nhök mi thil pek. Ci nɛy lɔc liak Kuothda kɛ ɣöö ci nɛy yop ci kɛɛl kɛnɛ nɛy gaŋ kui̱ kɔc lɔaac min di̱i̱t. Kui̱c mɔ ben nɛy nhiam du kɛ dieny rieen ti tɛl kɛ rɔ̱diɛn ti la ruaacni ku pany. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy bo̱o̱th kɛ luaŋ yiëëk min gɔaa kɛ ɣöö ŋɔak diaal bi nɛy kɛ lat tɔ ba kɛ liŋ bi wä lɔcda ba kɛ tit kɛ luaŋ yiëëk di koc nɛy thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa a liak a tekɛ Kuoth. Rɛy ŋi̱i̱c mɛn go̱r kɔn gua̱a̱th mɛ kuɛn kɔn ŋi̱i̱c mi gɔaa lo̱ŋ mi nhɔk kɔn. Ya min ca gɔ̱r i̱ cieŋ tëëk min pay tuɔɔk. Gua̱a̱th mi ji̱ Puɔl cɛ ruac thi̱n kä cuk ti nhiam. Kɛ ŋäc kɔn ɛ lat kɛ ni ɣöö dee raan cieŋ i̱di kɛ Kritho kɛɛl. Mi cieŋ raan kɛ Kritho kɛɛl tëëk kɛ ti ci Puɔl kɛ nyɛl in gua̱a̱mɛ ti dee jɔɔc i̱ tëk raan kɛ dɔɔ bɛ rɔɔdɛ dhil rialikä kiɛ bɛ wä kɛɛl kɛ ciaŋ in go̱o̱r Kritho. A Puɔl cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cieŋni tin dee päl. Tin ci te te rɛy ram mi cieŋ kɛɛl kɛn Kritho. Kɔr kä mɛn cɛ ruac inɔ. Cu kɛ ben kä cieŋ tin gɔw tin dee cieŋ kɛ raan mi te raan rɛy Kritho. Ɛ jɛn ɛn cɛ kulɛ cɔl i̱ ci kɔn jiɛɛn rɛy muɔth wä kɔn rɛy buɔyä. Gua̱a̱th mɛ jɛn kuɛn kɔn ji̱ Kolothi ciök 3 bɛth 12 kɛ bɛth 14 kɛ jɛ. La ciaŋ mɛ ca ca̱a̱t kɛ ciaŋ i̱ cieŋ kɛ ji̱ Israel. Ji̱ Israel tin la nɛɛ Kuoth tëë wal. Ci Kuoth kɛ cɔl ala nɛy ti rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ kɛ cɔl la nɛy kɛ pa̱ny ti rɛl kɛ rɔ ti bi nyuɔ̱th ni cieŋkɛ. Ji̱ ŋäth bä rɛy Yecu Kritho kɛ nɛy ti ca mɛk ɛ Kuoth. Pɛrɛ kɛ bɛth 12 ɛn ca gɔl kä ji̱ Kolothi ciök 3 bɛth mi 12diɛn. Kɛ nɛɛkɛ ti cɛ mɛk. Cikɛ nɛy diaal. Cieŋ ni mɛn cɛ nɛy diaal cɔl, cikɛ nɛy diaal cieŋɔ kɛ jɛn ciaŋ ca cɔl naath ɔ. Kuäär Yecu cɛ lar nɛnɛ i̱ ca nɛy ti ŋuan cɔl, duundɛ ɣöö ca mɛk ni nɛy ti tɔt. Kä Mɛthiu ciök 22 bɛth 14. Mi ciɛ pa̱a̱r bä kɛ ciök 24 bä kä jɛn Mɛthiu, bɛth 22 kɛnɛ bɛth 24 kɛ bɛth 31. Ruac ɛmɛ jɛn ji̱ Puɔl a wä nyɔk ɛ nyalä ni ɛn ɣöö nɛy tin ca mɛk lot kɛn ŋu. Cɛ wä lat ɛn ruac ɛmɛ kä Rom ciök 8 bɛth 33 kɛnɛ Timothi rɛwdɛ ciök 2 bɛth 10. Ce̱tkɛ ji̱ Israel tëë wal ji̱ ŋäth bä dodo kɛ nɛy ti ca nhɔk kɛ Kuoth. Nɛy ti rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Riet ɛmɛ jɛn pɛrɛ kɛ min ca nyɛl kä nyɔk lat ɛŋun ciök 7 bɛth 6 wä bɛth 8diɛn. Baŋɛ tini dodo jäl kɛ kɛɛl kɛ lua̱ŋ in ca ka̱m kɛ. Kɛ nɛy ti nyiŋ, kɛ nɛy ti ŋa̱th ca kɛ moc kɛ baŋ kɛ bikɛ dhil. Ɛ nɛy ti rɛl kɛ rɔ, nɛy ti ca mɛk, nɛy ti ca ka̱m lua̱ŋ. Kɛ bikɛ nɛy ti thil diw. Duundɛ ɣöö ɛn lua̱ŋ ca ka̱m kɛ baŋ ca ka̱m kɛ diaal te lua̱ŋ mi dee thiec raan bä ti thi̱n. Ca kɛ moc kɛ la̱t bi kɛn ɛ la̱t. Kɛn ca kɛ ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn liak Kuɔth. Ɛn cikɛ cu raar rɛy muɔth kä do̱ bi kɛn ɛ dhil kap nhial. Kɛn lät kɛ tin ga̱a̱c kɛ na bi kɛn kɛ dhil lat kɛn nɛy ti ca cɔl tɔ. Ruac ɛmɛ pɛrɛ kɛ min ci Peter ɛ gɔ̱r kä Peter ɛ nhiam ciök 2 bɛth 9. Kɛn ɛmɛ ɛ mi ba cɔl ɛ mi ca kɔn cɔal thi̱n kɔn nɛy diaal na ji̱ ŋäthkä ɛ banɛ la̱t ɛn tɛmɛ. Bä ta̱a̱ bɛ nyuk kɛ ti ciaŋ ɛn lät kɔn ɛn tɛɛ kɛnɛ tëk ɛn tëk kɛ kɔn. Gua̱th ɛmɛ ca cäŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, cäŋ da̱ŋ bädäk ci Puɔl kɛ nyɔk ɛmi luayɛ kɛ piny ɛ wanɛ mɛ. Kɛn cäŋ ɛ tɔ̱ kɛ cäŋ ti nhɔk kɔn kɛ ɛlɔ̱ŋ lat Puɔl kɛ ko̱ kɛ ti dee jɔɔc rɛy ram Kurcin. Ram raan ba ram mi kɔc kɔc. Jɛn ba ram mi gɔaa, jɛn bɛ loc piny ɛ thi̱n, mual ɛ thi̱n, ruɔt ɛ thi̱n. Amäni diɛɛl ɛn kap ram, kap ram ɣac raar dɔ̱diɛn, ram pälikä raar dɔ̱diɛn kɛ ram dɔ̱ŋ. Wi̱i̱ kä ti diaal lotdɛ cɛ wä lar i̱ bia tek nhök. Kɛn cäŋ ɛ tini bikɛ lo̱ny kärɔa rɛy lɔaac mi ci rɔ mat kɛnɛ Kritho. Ko ciaŋ mɛ lat ni ciaŋ ram mi cieŋ kɛɛl kɛ Kritho. Ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy tin ca cɔl. A wa ban nɛy kɔ̱kiɛn dhil pälikä ce̱tkɛ min ci Kritho cɛ kɔn pälikä. Nhök ɛn jɛn in yieen ti diaal ɛ thil diw. Min ca gɔ̱r kä ciötdiɛn ci Koloth ciöt 3 bɛth 14. Kɛ ɣöö ɛ nhök mi mat ni kɔn kä moc ni kɔn luaŋ ɛn thuɔ̱k. Lotdɛ kɛ nhök nɛɛni kɔ̱kiɛn, nhök mɛ bikɛ Kritho kärɔa. Kɛn cäŋ ɛ tini mi tekɛ rɛydan jak kɛn mar kɔn kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn gɛr kɛ dup da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱p nhiam ɣöö bi kɔn nhök kɛnɛ kɔ̱c lɔaac kɛ gɔɔy mɛni pälikä. Bi kɔn nyuɔ̱th nɛy kɔ̱kiɛn nɛmɛ bi la puɔth kä kɔn kɛnɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Mi nyuuth kɔn cäŋ ɛ tini nyuuth kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn a puɔth mi bä kä kɔn kä a puɔth bä mi nɛy kɔ̱kiɛn lotdɛ bä kä puɔth. Ɛ ciaŋ mi luäk kɔn kɛ mi ci nhök jɔɔc rɛydan, nhök bɛ nɛy kɔ̱kiɛn lotdɛ bä kɛ puɔth. Naath bi kɛn kɔn loc ɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi canɛ kɛ cäŋ ɛ gɔaa lotdɛ bi kɔn loc mi gɔaa bä bi kɔn ɛ jɛ kɛ kɛ. Kä bi kɔn wä mi jɛ kɔn kɔc lɔaac Kuɔth bä wä nhiam kɛnɛ pälikä mi thop kɔn ɛmɔ jɛn ba kam kɔn ɔ. Duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ba Kuoth liak. Kä bɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn com kä ɣöö bi kɛn wä nhiam kɛ ŋa̱th kɛnɛ guur Yecu Kritho. Kɛ ɣöö jɔc buɔ̱m Kuothädɛ kɛnɛ kɔ̱c lɔaacdɛ rɛydan. Thilɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn mi dee tɛɛran, mi dee kum kiɛ dee tɛɛran go̱l gɔaa mi tekɛ lua̱ŋ. Mi cia tëk mi thil ciaŋ rɛɛŋä. Tëk in thil ciaŋ rɛɛŋä bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ŋaŋ nɔm ni diaal. Tin dee thuk Kuɔth ti gɔw dee kɛ lat kɛ kɛ. La ɣöö thuk Kuɔth ti gɔw thuk nhöökä. Kɛnɛ ciaŋ ram Christian mi tekɛ nhök. Kɛn tekɛ lua̱ŋ ɛlɔ̱ŋ tɔ leny kɛn ŋaŋ nɔam diaal in dee lat kɛ Baibol. Kɛ kui̱c mɔ ŋi̱i̱c walɛ kɛn mɛ kiɛ ciaŋ ŋuan mɛ. Ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ ɣöö dee ram mi Christian dee a cieŋ di. Kä mɛn yieen ti diaal, ɛn yieen cieŋ diaal ɛ tin ca lat tin gɔw kɔn, kɔn nɛy ti kɔc kɔc, nɛy ti tek nhök, nɛy ti tek loc piny, ciaŋ muɔlɛ ruɔt. Mɛn kac ram, kap ram dɔ̱diɛn kä kac ram dɔŋ te rɔk diaal yieen kɛ ɣöö tek nhök in di̱i̱t lɔŋ ti thil nhök mɔ kärɔa, nhök in thil ciaŋ rɛɛŋ, nhök mɔ nhök Kritho Yecu. Nhök jɛ kɔn kä Yecu Kritho kärɔa. Nɛmɛ a jɛ nhök in cɔal agape. Nhök mi ci jɔc i̱ kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ci raan lät i̱ kɛ ɣöö ca raan nhɔk. Ci raan lät kɛ ɣöö ba lo̱c i̱. Cɛ jɔc rɛy tëëkä ala mi go̱o̱r i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nhök mi jɔc mi thilɛ mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Ɛ nhök mi bä kä Kuoth kärɔadɛ. Gɔc tin dee jek thi̱n. Ɣöö bi kɔn a puɔth. Mi loc rɔ kä kɔn kä wä kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Lua̱ŋ ɛn ca ka̱m kɔn ɛ ɣöö ciaaŋdan bɛ Kuoth bɛ liak. Kä bɛ nɛy kɔ̱kiɛn cum kɛ ɣöö bikɛ Kritho bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Mi te kɔn kɛ cɛn ciaŋ dhɔk nɔmɔ. Nɛmɛ jɛn guut ŋi̱i̱cädan. Puɔl kɔn cum kɛ ɣöö bi kɔn cieŋ